Kata Sayyidina Abu Bakar, man anfaqa dirhaman fi maulidi kana rafiqi fil jannah. Urang yang timu nafkah tina dirham bak maulid lun ngaji lis tengok ngon lun dalam syurga. Dikun ni Sayyidina Umar radhiyallahu an, man addama maulidan nabi faqad ahya Islam. Urang yang peraya maulid Nabi nyan kaipu di Islam. Ya, kulli Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Man addama maulidan Nabi, urang yang peraya urang kelahiran Nabi, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Antibit di dunia kecuali dengan iman.